Урметли ватандашлар, демек салы күні насыл бір субетіні біз беклейдіх, әлбетте тінеуін кі мевзу ақындан, чүнке тінеуін, өлі халқара балалар мектеп китапханелерінің күні қайды тілейді, ве біз пұрсатне файдаланып бүгін енді ой студиямызға тамам бөлі зенат нен оғырашқан инсанны давет еттік. Бүгін китапханелер ақында лав ерсеті жекміз, ама бұтын китапханелер ақында дегілде, айрыжа 42-ші мектепнің китапханесі ақында лафымыз, субетіміз олажақ. Эбер, шыны да қайдет менге керек кесайғыл достар, бұ асында зенатының менфи ве музбе тарафлары ақында біледеміз ве китапхане же асында кім ве ненен оғыраша. Мұна бөле әдей суал, ама чоқсылары бұл суалге жевап бөлмей, шының үшін келіңіз. Бұл гүзел субетімізге бұйрыңыз. Студиямызда есе сайғыл достар Али Айтхан Кыбы Шрепшемез әде адына 42-ші мектеп китапханының реберы Илмаз ханым Мустафаева. Селам алейкум. Алейкум селам. Сауылыңыз. Тек сауылыңыз бізге келгеніңіз үшін кефлеріңіз насыл? Кефім тек яқшы. Мұна сабадан тұрып келдім сізге. Да, өлі тұқынықлар, пробкалар бір ше еқ, е? Пробкалар еқ. Аха, яқшы. Асында сабаңыз насыл башлана? Өлі китап қане реверы оларақ сабаңыз насыл башлана? Ясында китап қане жәнің күнің насыл кече, насыл тертібі, план насыл яңе бар? Яқшы, мен әр күн саба, сат, беш бұчықларда, алтыларда тұрам. Азырланам, ашам, ве, чықам евден ішке, севімлі ішіме барам. Әбетті, китапхане реберы олғаным үчін, мен планлар ве отчетлар бойынжа ачалышам. Чоқтан-чоқ весі қаларымыз бар, біз оларыны язамыз. Оқыджыларымызнен чалышамыз, әр күн. Юфачық балалар келелер, саба саат 8. Енді олар ашықалар. Ашықалар, чапалар бізге. Бетті қуванамыз, оларының әрбір талебе бізді құсусиетлі. Оның құсусиеті бар. Біз оларыны севеміз, бетті. Сон чоқтан-чоқ тедбірлер кечерілі біздің китапханемізде. Мевзу насыл бар олсын, көз олсын, дервиза, наврез. Яда, меселі сіз айттыңыз, бұл ай мектеплерде, бұтын Ахметшит мектеплерінде халқара мектеп китаплары күнлері кечерелер, ве біз план тездік, ве чоқтан-чоқ тедбірлер кечереміз. Бұл конкурслар, олсын ресім конкурслары, акциялар, китапхане, дерслер олар бізде. Китапхане іші пек мирақлы. Пек фал, ерініз ғалы тұрмайсыңыз, ер вақыт үшіңіз бар, еді оғырым. Илмаз ханым, әлбетті ке, әр зенатында әм музбет, әмде минфи тарафлары бар, яғни баз заманлары чалышмаға қолай, баз заманлары зор ұқадарды қолай дегіл. Китапхане же олмақ үшін асылында қолай мы, ве насыл іште вазифелеріні беджерміге керек, ве насыл бенкеде минфиді тарафлары бар. Вақта бізге ашық тариф етмей. Әрбір үшінің менфи ве музбет тарафлары бар. Лекен бүгін мен сізге тек музбет тарафларын айта жауын. Ечін десеңіз, мен ішімні пек севем. Бізде пек яқшы мудир бар, Веленин Верович, администрация, заучылар. Оларнен пек қолай чалышмаға. Ве насыл десем, мен музбет тарафлар бұл тәлебелеріні, оқиджыларымызны көрмеге, насыл олар кітапны алып, оқып, әркін келіп, сабадан бізге чапып, бетті менфи есе ең. Чүнке мен ішімні севем. Мен білісім, әрбір ішінің есас қайдесі оны севмеге. Севмек, ішлемек, бетті. Ама өле бір ағыр дақалары да олмақ керек, те әрбір ішінің өле ағырлықлары олмақ керек. Яқшы, аңлаймыз, яқшы тарафлары чоқ, яманлық ең, ама ағырлық олмақ керек. Недір бұл ағырлық? Ағырлық? Мен шынды бір өзім чалышам. Асылында екі китапханеде олмақ керек бізім китапханемізде.
Давет итем, ишлемеге стеген, бір инсан олса. Саңа сен кітапладан. Келіңіз чалышарық, күршілер япарық, мерақлы. Демек вакансияныз бош, бұл депутатне пайдалынып. Сіз айтасыныз, екі кіші чалышмақ керек, яне сіздің кітапханыңыз оқадар бұйук. Бұйук, дүлбер. Китапханемыз бар. Ве оқиджыларымыз чоқ. Ерім 30-40 адам келе, тәлебелер келе. Біз оларыны чағырамыз, тедбірлеріміз кече. Оншын ішіміз чоқ. Бұл китапханының фонды насыл? Не қадар китаптаны барем, не қадар язычыларымыз, шайырлеріміз бар? Ве чоқлаша ма бұл фондла? Суалыңыз пек мерақлы. Фондының сайысы 33 бенден зияды. Ве әр ел чоқлаша фондымыз. Не үшін десеңіз, чүнке тәлебелер чоқ, бенден зияды. Ве менің вазифем біріншіден тәлебені дерсіліклерінен 100% темін етмек. Демектір... Самая главная цель школьного библиотекаря – обеспечить своих учеников стопроцентная обеспеченность должна быть. Он чон біз самарлаймыз, олар келелер, ян китаплар, сон дархатамыз, оджаларымызға, олар исе тәлебелерге берелер. Яны яны оқу программа бойынша, яны ве яны китаплар. Китаплар, да, бізде лұғатлар бар, оджаларға методик, меджмуалар бар. Әбетті, чоқтан чоқ, беді әдебият бар, қырым-татар классик әдеплері ақында бар, рус классик әдеплері. Меселі, сергіміз, дайми сергіміз бар китапханеде, әшевші мизадеге бағышланған әбетті. Өджаларымыз, келелер, тәлебелеріміз әрдайым бақып. Сайтасыңыз чеші түрлі китаплар, 33 бин. Бұл китапларының сырасында өле кімседе олмаған китаплар бар ма? Уникаль бі бар ма? Уникаль бір шей. Уникаль. Бізде біріншіден дерсіліклер, сон мен айттым енді лұғатлар. Мен білесем бізде тап өле уникаль ең, не үшін десеңіз, Исмаил Бейгаспринский адына қырым-татар китапханесінде бірдәне. Дүнияда оншын анда архив бар. Анда алтын фондлары. Анда бар уникал бізді, есе дәрсіліклер, ұғарлар. Ама мен білесе... Ербір китап уникал. Доғыр. Шынды оны айтмаға істердім ке, ербір китап асында Хусан Зиманеви вақытында, ербір бөле бір сайфенен олған китап бұл уникалды. Илмахыс ханым, асында сізің китапханеңіздің ең бөле бір чоқ танылған мұсафырлер кім? Ең чоқ ұфа чоқ бала чықлар келер, яда аксіне, енді юқары іште сыныфларының тәлебелері бе бар ма? Олар арасында бөле бір балалар, сіз оларыны енді танысыныз, башқаларыны есе ақсынды бүлмейсіңіз, олар асында келмелер, бөле бір вазетлер ола ма? Мен бұл іште 9 ай чалышам, ве бет елдіз чықлар бар. Бет юфачық тәлебелеріміз келе. Үшінші, дортынжы сыныф тәлебелер. Мен білем ке, Артур келе сабадан. Мен оларыны адыны, сояданы білем. Олар келелер, кітапны алалар, ресімлеріні бақалар, оқилар. Біз қуанамыз. Бешінші, едінші сыныф тәлебелері келелер не вақыт. Оларға керек олғанда, оджалар вазифе берселер, олар келелер. 11-ші, 9-ші сынып тәлебелер, біз оларыны бір тедбірге дәвет етсек, олар келелері бет. Таполе, фаль, егелер. Әпсі дегілі. Аңлашылды. Я, оджалар кірелер ма оқымаға? Бет, оджалар пек чоқ. Да, чоқ. Да, чоқ оджалар кірелері. Кірелер, бе, чешіп түрлі методик қуланмалар алалар. Сіз десе, мұна бөле бір китап дүниясында олғанда мұтлаға бірде бір істегі пейда ола, бірде бір шені алып оқымақ. Сіз бөле чәреніңізін тапасыңыз? Мен білем ке, бізің дүниямызда әркес олет үшіне, сен китапханеде чалышсаң, әрдайым сабадан ақшамға жи,
китапларны оқыйсын. Бұршы яқмай. Ләкен мен айтам, бұды ғырдан, менің вақытым ең оқымыға. Иште мен ішлейім, висхалар бар, планлар, отчетлар, язамыз, әркін чоқ оқыйджыларымыз бар. Әр бір инсанға диқат әтмек керек. Оншын, мен әвге келсем, яңы кітап алсам, оқиым, қави ішіп оқиым. Алашылды. Янаслы китаплар бу ел 21-й асырда бізім аятымызда шымды популяр рағбетлі. Бе асында оқымаға популяр ма алазырда сызынжы? Зимани вивақтымызда. Мен білесем, оқыған инсан оқыса китапларны, іч бір вақыт популярлығыны жоймаз. Ләкен бар ки, инсанлар олар оқымаға сеймелер, ве әбетте оқымаға бұл айледен башламақ керек. Ана бабалары әвде китаплар жейса, китапханесі олса, әвде китапны алып оқыса өз баласына, әбетте яқшы олар еді. Менде бір меселі бар, бір оғланчық сойадыны адына айтмам. Келді 4-й сынып талебесі. Ве журналыны алып, оқи. Анасы келді, ве айта, сен не япасын? Мен айттым саға, керек ме журналларыны оқымаға? Барайық әвге. Сон оғланчық чықты, ве мен шымды оны кормейм, о келмей китапханеге. Не чынды сеніз? Балаңыз оқыса, ресімлеріні бақса, яқшы да о. Шымды, меселі, интернет вақытында әркес бұл проблема, бұйык бұр проблема. Ве электрон китаплар бар, ве мұнда бар конкуренция әлетті. Йо, ама енді олі басылған ресімлі китаплардан енді басқа керек не, әпсі яқшы. Елмас ханым, чоқ сағыңыз бізге келгеніңіз үчін. Біз сізге әлбетіке ені веля сағылық тілейміз, ве муафақ әйтлер сізің ішлеріңізде. Ве әлбетіке шу жүмледен сіз бізім телесерджелерімізге, бізім телеканалымызға нелеріні тілімі кестейсіңіз. Бұрыңыз бөле фұрсадыңыз бар. Бетті оқыңыз, инкешаф етіңіз, жайл олмаңыз. Ве селямлар, еламаға істередім. Өзі анама, Ленара анамаға, анама, Умер бабама, татама, ағама, ве бұтын мені білген инсанларыма, ағайма, базер ағайма. Бұйық бір селямлар. Чоқ сағыңыз бізге келгеніңіз үчін, бөлі самими сөзлеріңіз үчін, бөлі самими дұғыларыңыз, ве самими селямлар үчін. Чоқ сағыңыз, да, бекледжеміз сізіні, ве әлбетеке күлінеріңіз яқшы кетшісін. Әлбетеке китапханеңізде 40 000 китап олған соң бізге дабыр келерсіңіз, мұтлақы мен білесім, ярым ел үшінде бұны бәжерерсіңіз. Чоқ сағыңыз келгеніңіз үшін қайырлы күнлер сізге. Құрметлі ватандашлар, бізім яйынымыз үсе девам әте, мұна бөйлі китаплардан соң біз біраз көкке көздеріңізді көтермек керекміз. Әбет ве аванен танышылмаға, ама бұндан әбел сайғыл достар, мұсафырымыз айты жайлы олманыз ве асында бізім халқымыз асында әр вақыт дүнияда оқымыш кібі қал белі еді ве алазырда да оле белі еді. Шын үшін оқыны сайғыл достар, егерде сіз шымды мектепке ел аласыңыз, яны егерде мектеп тәлебелер оласыңыз, мұтлақа бүгін китап қанеңізіні зәрет етіңіз, құсысан Елмас ханымның мектепте оқысаныз мұтлаққа. Сағыл достар, шымды есе ава арареті келіңіз аванен таныш олайық, ве әлбетеке бүгін бізге шымсие, ве сұджақ ұрбалар керек оладияқ мұ, яда йоқ. Бұл сұрақ кеджі вап шымды.